Es qhov no peb cov poj niam peb yuav tsum tau xyaum nkag siab txog peb tus txiv. Peb tus txiv mus ua hauj lwm deb deb, nws twb nco nco peb lo lus zoo, nws twb nco nco peb lub xub ntiag, nws twb xav kom nws los tshwm plaws ntawm qhov rooj xwb ces yus hais lus luag ntxhi, nqa kiag ib khob dej mus rau hais tias, koj txiv koj los lawm los? Ua cas koj mus ntev luaj li? Kuv nco koj tshaj li tiag. Hmo no mas wb mas lom zem xwb xwb li lauj. Yus yuav tsum hais ib co lus ua rau yus tus txiv luag ntxhi ho nws nco yus kiag tam sim ntawd. Tiam sis hnub no peb cov niam tsev feem coob ne, tus txiv mus hauj lwm deb deb los txog mas, koj siv los los? Koj cia mus tham hluas nkauj kuv xwb os, muaj nyiaj tsis nqa rau kuv siv li na. Qhov no yog ib qho tias ua rau txiv neej lawv cia li qaug zog kiag, lawv cia li tu siab kiag tias, ua, yus rau siab khwv npaum no los ua cas yus tus poj niam tsis txhawb yus lub zog li. Sab ua luaj li los ua cas yus tus poj niam yeej tsis paub txog txoj kev sab txoj kev khwv li. Tsuas pom yus tshwm plaws ces pheej xav hais tias yog yus mus tham hluas nkauj xwb, ua rau txiv neej lawv tu tu siab, lawv nrog koj pw lawv twb tsis muaj zog. Ho koj chim chim rau koj tus txiv, koj tsis ntseeg nws siab, nws los txog ntua xwb koj twb muab nws cem kiag hais tias yog nws mus ua qee yam tsis zoo lawm xwb. Koj txawm nrog nws pw los koj lub cev yeej qhuav qhawv xwb yeej tsis sov rau nws li. Ua rau yus txoj kev niam txiv no nws cia li txias zuj zus, txias zuj zus, txias zuj zus. Ces ua mus ua tuaj yus tus txiv cia li me siab rau yus hais tias yus tsis txawj hlub nws, ces nws cia li ntxeev siab rau yus tiag tiag los kuj muaj. Ho peb cov poj niam thaum peb xav li no rau peb tus txiv tab sis mas yog txiv neej lawv tsis tau ua no ces ua rau peb cia li npau npau taws, peb txoj kev xav nws cia li xav loj zus loj zus loj zus hais tias yeej yog nws ua lawm xwb ntag li nws thiaj li tsis lees li no ces koj cia li me siab ces koj cia li tham hluas nraug los kuj muaj thiab. Qhov no yog ib qho rau peb cov niam txiv muaj teeb meem ua ntu zus, vim yog ib leeg nyob deb ib leeg nyob ze, ib tug mus ua hauj lwm sab nraud, ib tug nyob hauv tsev es ib tug tsis ntseeg ib tug siab. Thaum kawg lub neej thiaj li puas tag. Es yam no kuv los kuj xav faib rau peb cov poj niam hais tias kuv tsis tuaj poj niam tog. Yog hnub no koj los pom kuv daim clip no lawm, thov kom koj nkag siab txog koj tus txiv thiab kom koj paub hais tias koj tus txiv koj paub zoo tshaj plaws, kuv tus txiv kuv paub zoo tshaj plaws, koj tus poj niam koj paub zoo tshaj plaws. Es ob leeg sib hlub sib hwm sib nkag siab. Yus pom txog yus tus txiv txoj kev khwv es yus kav tsij hais lus zoo luag ntxhi rau nws. Hnub twg koj pom nws mus nrog kiag ib tug hluas nkauj pw, tuav tes rawv lawm, hnub ntawd koj mam cem. Hnub ntawd koj muaj laj tham lawm nws tsis txhaum, thiab koj tus txiv nws yeej tsis chim rau koj, vim yog nws ua txhaum lawm. Tiam sis hnub no yog koj tus txiv nws twb tsis tau muaj ib yam li ntawd rau koj pom, nws rau rau siab mus khwv xwb los koj cia li xav hais tias yog nws mus ua qee yam tsis zoo mus tham hluas nkauj lawm xwb. Es koj lub tswv yim yog koj xav qhov hais tias rau rau siab kom nws xa nyiaj los rau koj, es koj khaws nws cov nyiaj kom ntau ntau cia ces hnub koj muaj hluas nraug, hnub koj xav khiav tawm ntawm nws ces koj cia li muab kiag nws cov nyiaj ntawd nqa tag nrho lawm es nws cia li tsis muaj ib qho nyiaj li. Txhob coj tus cwj pwm zoo li no nawb mog. Yus tus txiv khwv khwv los nws yeej ntshaw ntshaw nyiaj thiab. Yus yog tus niam tsev los yus yuav tsum ntseeg tus txiv siab. Ua ntej koj yuav nrhiav tau ib tug txiv zoo zoo, rau siab khwv noj khwv haus xa nyiaj rau yus, nco yus lub xub ntiag, nrhiav nyuaj nyuaj li os mog. Es yeej meem hlub thiab hwm koj tus txiv, nkag siab txog koj tus txiv. Es nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Hnub Malaysia.